Orèng sè hebat nèko bânnè orèng soghi. Orèng sè dâ' remma. Orèng pèlakka silat. Èpeddhâng pas mental. Makana osom jâsa'an, èjâsa', sakejjhâ' hisib, sakejjhâ' latèyan carok, sakejjhâ' latèyan. Dhâddhi ketika bâdâ pa-napa nèka sè ètampillaghi lambâ' nèka pencak silat atraksi. Apa-napa? Merupakan kebanggaan. Mon bâdâ orèng pèlakka silat, pas terkenal hebat. Nèka ghi' terkenal sanèka taon 95. Mangkèn bânnè sanèka, mangkèn zamanna mobil mangkèn nèka. Zamanna pèssè mangkèn nèka, sepeda motor, penampilan. Dhâddhi mangkèn nèka orèng ta' penting, makè pèlakka silat mangkèn nèka dâ' paraddhuna. Wah, silat, alonca', ceppo-ceppo, wangèllaghi tèmbhâk, ètèmbhâk, matè mangkèn. Ana parcoma alonca' silat, alonca' silat. Èngghi, kan? Zaman lambâ' nèka dhunnya nèka orèng bânnya' sè ta' lebur. Ghi' bânnya' sè ta' lebur. Mangkèn nèka rata-rata kabbhi nèka lebur ka dhunnya. Kabbhi lebur ka dhunnya. Zaman lambâ' dân ghulâ ghi' taon 95 nèka la ghi' enga', mon bâdâ rèng binè' nèka nolak rèng lakè', nèka rèng binè' nèka ghu'-lagghu' bisa nabâng. Èpadâ' remma. Bâdâ istilah soko nongghâl, èmaca'aghi kulhu nyongsang. Mohabbâ ca'na rèng Bhângkalan. Katon apa nyamana mohabbâ? Èngghi ghibung, èmaca'aghi mohabbâ, pas nabâng sè binè' kassa'. Mangkèn mohabbâ sè palèng mandhi nèka Toyota. Ta' osa soko nongghâl, mon andi' Alphard mangkèn makè ngèbâ empa' noro'. Bhender? Bo, mangkèn la bisa maca Yasin soko nongghâl samalem mon adhârât. Mangkèn la, makè bisa maca kulhu nyongsang mangkèn nèka mon ta' andi' sepeda motor, ta' kèra ghellem sampèyan. Èngghi, kan? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Fassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, Bismillahirrahmanirrahim. Walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Shadaqallahul azim. Amma ba'd. Ulama'unal a'izza, ghuru bhâdhân kaulâ jhughân ghuru ajunan sè kasempadhân mangkèn hadir, ajunan sè molja Kiai Haryanto, ajunan Kiai Zubaidi, ajunan Kiai Haryadi, ajunan Kiai Rahamzah, ajunan Kiai Jailani, bân sadhâjâ para kiai, sadhâjâ para ghuru sè ampon hadir tor alèngghi. Nyo'on sapora lo' bisa nyebbhut tong-sèttong karna terbatas pangaonèng bhâdhân kaulâ. Namon, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut sacara rinci, sedikit pun ta' ngorangè ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon rabu. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Tokoh masyarakat, ajunan Bapak Suharto selaku pemangku Dhisa Muwangan beserta aparatur dhisaèpon. Tor jhughân hadir Bapak Babinsa, yaitu Bapak Evit Priyadi, Shahibul Manzil wa Shahibud Da'wah, ghi ka'dinto Bapak Maski, Ibu Uswatun Hasanah sareng Ibu Sus. Bân sadhâjâ hadirin hadirat muslimin dan ibu-ibu muslimat, dâ' ka ajunan sadhâjâ bhâdhân kaulâ amolja'aghi bân bhâdhân kaulâ yakin ajunan sadhâjâ èmolja'aghi Allah. Sè partama, ngèrèng kaulâ bân ajunan amojhi bân asokkor ka Allah. È kasempadhân malem samangkèn, kaulâ bân ajunan sareng Allah ètakdir apangghi, alèngghi, apolong dâlem kabâdâ'ân sehat. Langkong-langkong kaulâ bân ajunan bi' Allah èpapolong dâlem kabâdâ'ân alako to'at. Mandhâr ajunan sè hadir sareng Allah terrosa èparèngè kasehadhân. Sehat jasmani jhughân rohani. Tor, samoghâ'â ajunan bi' Allah èparèngè istiqomah alako kalakowan sè saè, kalakowan sè bhâghus. Sehingga ajunan sadhâjâ èpadhâddhi orèng sè salamet molaè dâri dhunnya kantos dâ' ka akhèrat. Shalawat bân salam ngèrèng ngatorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi. Kalabân shalawat bân salam ka'dinto kaulâ bân ajunan anyo'on mandhâr kaulâ bân ajunan èbhâkta'a bi' Ghustè Kanjeng Nabi kalabân syafa'atta. Kalabân ollè syafa'atta Ghustè Kanjeng Nabi, kaulâ bân ajunan ta' kèra nyeddhing dâ' ka narakana Allah mandhâr saka'dinto bâdâna. Bapa', Ibu, hadirin sè èmolja'aghi Allah, kaulâ bân ajunan samangkèn ka'dinto nyalèkè' dâ' ka orèng sè orèng nèka paraddhu dâ' ka ajunan Allah. Pasèra? Bhuju' mangkèn nèka sè èyakholi nèka mè' bisa dhâddhi bhuju' nèka kan lo' ngangghuy proposal, ngghi. Bhuju' nèka tidak melakukan pengajuan. Bhuju' kajhi nèka dhâddhi bhuju' karna ngaghungè amalan sè amalan ka'dinto ta' padâ bân amalanna kaulâ ajunan. Mè' ètemmo jhâ' ta' padâ. Jhâ' sakènga sè èkalako bhuju' nèka padâ bân sè èkalako kaulâ ajunan, kaulâ ajunan tantona dhâddhi bhuju' kèya. Bâ kan èngghi, mon ta' padâ berarti kèng laèn. Sè lambâ' nèka dhâddhi bhuju', sè ghulâ bân sampèyan dhâddhi jhârângkong. Mon matè dhâddhi jhârângkong wajar. Terro kadhâng ghi' odi' dhâddhi jhârângkong nèka bâdâ mon è Bhângkalan. Èngghi, mon bâdâ sepèda èkollè polisi bânnè nolongè, jhâ' nèko tako', palang ta' kèra èkollè kèya, ding kakè jhâ' berrâ' urusanna. Jhâ' ghi' odi' la dhâddhi ap-sa'ap. Kan bâdâ nyandhâ' ka rèng sakè' bânnè ghâr-negghâri jhân ko'-nako'è, ro ghi. "Sakè' apa kakè, Lè'?" "Tao, Bu, komplikasi." "Apa, apa, apa, sara kakè jâ, Lè'. Tang tatangghâ persis kakè jâ maso' Rebbhu ka masakè', Jum'at matè." Nèka nyamana berarti ghi' odi' la dhâddhi jhârâng. Dhâddhi mon ghi' odi' la jhârângkong ko'-nako' orèng, pas matèna dhâddhi napa nèka? Mangkana sampèyan mon bâdâ orèng nga' nèka, nèka mon matè jhâ' kobhurraghi ma'-semma'. Pajhâu. Jhâ' nya'-tanya'an. Jhâu. Dhâddhi bhuju' nèka, bhuju' kajhi nèka ma' bisa dhâddhi bhuju' karna andi' kalakowan sè istimewa. Ponapa kalakowanna orèng lambâ' sè bisa adhâddhiyâghi bhuju' nèka? Secara umum, rata-rata bâdâ tello' kalakowan kala adhâddhiyâghi bhuju'. Anapa orèng lambâ' nèka ma' bisa dhâddhi bhuju'? Bâdâ tello' kalakowan. Sè tello' nèka bi' dhân ghulâ mangkèn padâ, Pa'. Amon sampèyan bisa ngalako sè tello' nèka, sampèyan padâ dhâddhi bhuju' kèya. Èngghi. Bâ mon lambâ' nèka kan ghâmpang dhâddhi bhuju' nèka. Anapa? Karna lambâ' alako tello' nèka bisa kabbhi lambâ'. Lambâ' nèka alako sè tello' nèka ghâmpang, mangkana lambâ' dhâddhi bhuju' nèka lo' malarat. Mon ghi' ngodâ sèdhâ lambâ' dhâddhi bhuju' lancèng. Mon binè' dhâddhi bhuju' parabân. Mon mondhuk molè matè dhâddhi bhuju' santrè. Mon ngallè tempat pas matè èkoca' bhuju' dhuko. pas ènyamaè Bhuju' Lènteng. Alènteng nèka ngallè ka sèttong tempat. Pas ènyamaè Bhuju' Lènteng, Bhuju' Dhuko. Ghulâ kèng polana odi' mangkèn, jhâ' odi'â lambâ', bhuju', bhuju' kènè'. Jhâ' la'-ghellâ', Bu. Bânnè masalah rajâ kènè', eng. Mè' ngartè kakè, Bu. Panapa'an sè tello'? Sè tello' nèka ngen-kangen marèna ghi. Sè tello' nèka mandhâr bisa èkalako bi' kaulâ ajunan. Amin. Sè nomer sèttong, ponapa sè èkalako orèng lambâ' nèka ma' bisa dhâddhi bhuju'? Sè nomer sèttong, uzlah. Napa uzlah nèka? Neng-enneng kadhibi', ta' lebur along-polongan bân ghâ-tatangghâ. Langsung èjâwâb. Coba bi' sampèyan kènga'è. È ka'emma bâdâ bhuju' nèka semma' bân jhâlân? Adâ', bhuju' nèka adâ' sè semma' bân embong rajâ. Mon bhuju' nèka semma' bân jhâlân, kèng jhâlânna anyar bâdâ. Bhuju' nèka pastè nyodho' nga' dinna' rèya. Makè è dhisa sampèyan tèngghu bhuju' nèko ta' bâdâ è man-kamman, è nga'-tengnga'anna alas, ro. Bhender? La èkabâlâ, mon bâdâ bhuju' è ghir embong, kèng embongnga anyar bâdâ bânnè palambâ', ro, Bu. Adâ' bhuju' neng Ghulâ molèya, Boy. Sanèka, Bu. Mon bâdâ bhuju' nèka pas bâdâ pèngghir embong, kemungkinan sè partama, imma kèng embongnga anyar bâdâ. Otabâ kèng sè èkobhurraghi èyallè sè bâ' ka pèngghir embong. Bhuju' nèka pastè ngadhâlem. Anapa? Karena ciri-ciri dasar dhâddhi bhuju' nèka ngaghungè sèfat uzlah. Pastè bhuju' nèka lebur uzlah. Napa uzlah nèka? Neng-enneng kadhibi', ta' bur-lebur areng-bhârengan bân orèng laèn. Apa-napa mon areng-bhârengan bân orèng laèn? Nomer sèttong, mon abhâreng bân orèng bânnya' nèka sè ibâdâ terganggu. Mertung nèka. Sè nomer duwâ', ghâmpang arasanan. Ya, dâ' remma. Tapè bânnè rèng kanto, ghi. Bânnè, kan empèyan bânnè rèng kanto. Bânnè, sampun sanèka bânnè rèng kanto, sè ka kanto kèng tar-entar mangkèn nèka. Ya rèng kon sampèyan empèyan, ghi. Bânnè rèng kanto. Ya, rèng Mowangan bi' ghulâ tanya'aghi ghellâ', sekitar nèng 600 ca'èpon. Abu, ta' nèng abinè polè, kanto la kasè temmo binè'-binè' nèng 600 ghulâ. Mangkèn nyarè penduduk sè bânnya' lèbât cambur ghulâ. Tapè alhamdulillah, meskipun penduduk sekitar 600, tapè mangkèn hadir bânnya' di man-ka'emman nèko nunju'aghi sampèyan nèka termasuk atèna bhâghus karena lebur kalakowan bhâghus. Ter paghuna salamet. Tepuk tangan untuk jemaah sè diman-diman sè entan. Alhamdulillah. Ana bârna grup kuning-kuning, grup merah-merah. Nah, karena seragaman. Mon seragaman nèka nomer sèttong ghulâ bân ajunan ta' jung-ejjungan kalambhi. Dhâddhi, makè andi' kalambhi ghântheng nga' napa, mon la aseragaman, ta' kèra èangghuy kalambhina. Ngghi? Lakar kodhu seragaman. Anapa mon binè' mè' kodhu seragaman, mon lakè' mè' adâ' seragaman? Rèng lakè' nèka makè la andi' kalambhi ghântheng nga' napa, lo' penting. Kèng mon Al-Mukarramah rèya, mon kalambhi nèka nomer sèttong. Èngghi, kan? Nomer sèttong. Sampèyan nèka mon pas sampè' ta' èpaseragaman. Abbhu, seragam. Mon pas sampè' ta' èsoro aseragam dhâ-padhâ nga' nèka, jung-ejjungan bâdâ sè ngadirep. Jhâ' kalambhina rèng binè' nèka ghâjâ' model. Dhi rèng lakè' model kalambhi karo duwâ', mon bânnè takwa, ya kalambhi koko kassa. Ta' karo nè, adâ' polè, kan? Mon dhi rèng binè' asèbâ' dâ' iyâ. Dicoba kalambhina rèng binè' ghâjâ' model. Daster bhâi, Bu. Abbhu, ghâjâ' daster. Lambâ' nèka daster lengngen lanjhâng kabbhi, mètto lè'èr. Panabit aketthok lengngenna pandâ', lè'èrra èlang. Panabit akothas dhâdhâna dhiddhi'. Marè akothas, panabit pas èlang, karè talèna duwâ' atalè dasterra. Dhâri talè duwâ' pas ngallè dasterra atalè sèttong. La mangkèn sè model anyar daster nèka adâ' talèna sakalè. La ghulâ sè kèr-pèkkèran, ma' bisa cekka' èpakatèngka apa dasterra jâ? Napa? Ètalè'è karèt. Langgit jâ' lakè' amakè ngangghuy karèt pagghun ghâgghâr. Bâdâ panyangkèng. Bâtanggi jâ' kodhung, bâ' orèng binè' bârâmpa bârna kodhung, Bu. Bâdâ kodhung Paris, kodhung kothak, kodhung lanjhâng, kodhung sono', kodhung sakaratul maut. Tèngghu mon rèng lakè' ta' la karo, bârna duwâ' koca', mon ta' koca' bhunter, koca' abuco duwâ' sanèka. Coba rèng lakè' kalambhi bârna duwâ', koca' bârna duwâ', tèngghu koca'. Adâ' polè karo duwâ'. Iyâ bâdâ nga' nèka palèng karo bârnana koca' potè, tapè modella pagghun sanèka. Otabâ bhunter, iyâ bâdâ bhunter nèka bârna mèra, bârna, ta' pagghun bhunter otabâ, abu, mon dhing rèng binè', ya Allah. Bân koca' nèka ruwet-ruwet. Lah iyâ marè. Oh, mon kodhung. Mangkana bahas ragam hadir rèng-bhâreng nèka. Alhamdulillah. Berarti sampèyan nèka atèna ghi' bhâghus, mandhâr èpaterros bhâghus sareng Allah. Dhâddhi, sèpat sè partama, bhuju' lambâ' nèka mempunyai uzlah, lebur uzlah. Napa uzlah nèka? Mencèl. Neng-enneng kadhibi', ta' lebur areng-bhârengan bân orèng la. Apa napa sebab? Abhâreng bân orèng sè orèng nèka ta' padâ frekuensinya, yang tidak sama kebiasaannya, yang tidak sama perbuatannya, itu hanya akan mengganggu. Ta' bisa ibadah mon areng-bhâreng. Mangkana bhuju' nèka kan ahli tarakat, ahli atapa. Atapa nèka pastè kadhibi'. Atarakat nèka paghi' kadhibi'. Mon kaduwâ nyamana alè'-sellè'. Dimma bâdâ alè'-sellè' kadhibi'? Mon kadhibi' bânnè alè'-sellè', asè'-sessè' nyamana. Èngghi, carè ngaton apa nyamana? Asè'-sessè'. Ghi, tako' kalèro, ghulâ polana bhâsa Songennep bân bhâsa Bhângkalan nèka bânnya' sè ta' padâ. Kaulâ toman kaonjhângan ka Talango pas èberri' jhâjhân. Marè èberri' jhâjhân towan romana pas adhâbu, "Torè kècèl-kocèl èko." Kaulâ kèr-pèkkèran èbâdâ emma' ajhâjhân ca'na kaulâ. Èro cèl-kocèl, apa èro sabâ' ka mobil, ro cèl-kocèl nèka. Apa sè ro dâ' remma iki? È kanto bâdâ cèl-kocèl kèya. Bâdâ sabâgiyân. Allah. Karna è Bhângkalan mon cèl-kocèl nèka bânnè jhâjhân. Dina ta' osa terrossaghi, nah. Aè kocèl. Èngghi, jhâ' rèng sanèka lebur rèng Madhurâ nèka, ta' osa kalowar Madhurâ, padâ Madhurâ pabhâsana ta' padâ. Kaonjhângan ka Pontianak ghulâ pas èajhâk, "Torè, Kè, pola kasokan lan-jhâlânan ka tembok èko." Ka tembok, ghulâ ma' cermet rèken ghulâ nyagu tekkè' dâreng. Lan-jhâlânan ka tembok èko. Ternyata è Kalimantan Barat nèka mon jhâlân ka satembok. Rèng Madhurâ nèka, apa nè? Ngallè ka Banjarmasin, èpatabâri pencok. Apa pencok, jâng? Ternyata rojhâk. Dâpa' ka Banjarmasin, pencok. Kaonjhângan dâ' ka Bawian. Ghulâ ngèdhing berta è Bawian mancok. Bâ mon pas mancok. Mon pas dâri Bawian pas entar ka Mowangan, rè mellè mancok duwâ'. Bi-embiyan ta' osa mellè, ngala' è kandhâng lè' kala. Bâdâ calathongnga apa la mèlè sè masih cocok. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, neng-enneng kadhibi', mala kadhi mangkèn hadirin kaulâ bân ajunan nèka lakar èdhâbuwâghi sareng Syaikhina Kyai Haji Maimun Zubair, toman adhâbu, beliau nèka adhâbu bahwa as-salamah fi akhir zaman, salamet è akhir zaman nèka lakar wa mulazamah fil buyut, neng-enneng è po'-compo', mon ta' kènting penting ongghu jhâ' ajhâlân kalowar. Napa-napa polè mangkèn nèka kalowar, è lem roma saos kaulâ bân sampèyan nèka mangkèn ghâmpang maksiat. Èyaterraghi, nèka maksiat kaulâ bân sampèyan. Nèka maksiat. Mon lambâ' nèka aman kaulâ bân sampèyan adâ' ponapa. Jhâ' lambâ' nèka èn-maènan natural kabbhi, kan? Karo kèn jag-rojhâghân, pappana ghedhâng, wal-juwâlân, pèssèna dâun ribang. Mon lakè' karo maèn abu, sèkot nong-ghunongan, pan la sèkot nong-ghunongan, pas èkemmè'è co'-konco'ong. Lakè' mon sampèyan jhâ' abâjâng nèka. Tapè mangkèn ampon ta' padâ, hadirin. Zamanna kaulâ bân ajunan lambâ' bân zaman mangkèn nèka ta' padâ. Mangkana bhuju' nèka mangkèn nèka tadâ'. Apa napa? Untuk uzlah, untuk neng-enneng kadhibi' nèka mangkèn malarat. Karena mangkèn neng-enneng kadhibi' pagghun kaduwâ. Bhender? Mangkèn kadhibi' pagghun kaduwâ mangkèn. Dhâddhi mangkèn nèka untuk ibadah, fokus neng ajunan Allah. Ta' bisa mangkèn. Orèng pas ngoca', "Bhunten, kalabân teknologi HP ini memudahkan kita untuk beribadah, karena kalabân bâdâna HP, kaulâ bân sampèyan ta' osa ngèbâ Qur'an, man ka'-kamman cokop ngèbâ HP, sehingga mangkèn ngajhi bisa di HP." Ngajhi di HP nèka bânnè kemajuan, kemunduran aslina. Apa napa? Nomer sèttong, ngajhi di HP nèka pan bâdâ rèng nelpon, ngajhina ambu naghin halo ghâllu. Nomer duwâ', ngajhina nèka naghin bâdâ baterena, nèka mon tadâ' baterena burung sè ngajhi. Sementara mon Qur'an lambâ', adâ' rèng ngebbel mon ka Qur'an, sapa sè ngebbel, ah? Nomer duwâ', Qur'an nèka matè lampu, odi' lampu, adâ' batere, ta' odi' batere, pagghun bisa ngajhi ta' terganggu. Sehingga ketika mangkèn Qur'an ampon èsabâ' ka HP, nèka justru bukan sebuah kemajuan di bidang keislaman, meskipun maju dalam istilah modern. Karena kaulâ bân ajunan semakin terganggu ka HP nèka. Èngghi napa èngghi? Yang terganggu mangkèn ka HP nèka. Bânnè pabudhu bi' HP nèka, bânnè karo sè ngodâ, mangkèn sè towa èpabudhu bi' HP nèka. Kaulâ ngabâlâ man ka'amman, dampak negatifnya luar biasa HP nèka. Berapa banyak kejadian kasus perceraian gara-gara marghâ HP nèka? Kasus perselingkuhan, rèng lakè' la andi' ana', andi' binè ken-sekken, car-pacaran polè gara-gara HP. Sè lakè' cè' pènterra, sè binè' sè nomer duwâ' pas ènyamaè toko semmèn. Lo' curiga binèna, "Ka', tokona semmèn nelpon," èko. Gara-gara HP betapa banyak rèng binè' sè ampo pon telponan ka lakèna tatangghâna. Bâdâ? Maju sèttong ghi' conto, Bu. Yâ ghi' bhuru sè kabâlâ salingkur, ta' lè bahas ka adâ' sè lakè', Bu. Ma'lè ta' karo sè lakè', mangkè sè binè' jhâ' padâ. Èngghi? Èngghi. Napa? Èngghi. Mangkè ta' ngaku cè' la karsa nèka kenyataannya. Cè' mangkèn nèka biyasa mangkèn nèka. Andi' lakè pagghun car-pacaran, andi' binè car-pacaran. Mon lambâ' ghu bisa. Mangkèn kalabân adanya teknologi nèka jân ghâmpang, hadirin. Zaman konè, zaman lambâ' nèka sampè' bâdâ dhâbu, "Al-bintu fis sunduq wal khabar fis suq." Mon na'-kana' binè' neng-enneng è dâlem roma, nèka orèng sajân atanya è war-lowar, tandhâ orèng binè' bhâghus è zaman kona. Mon bâdâ rèng binè' ta' kalowaran dhi ma-roma, nèka tandhâ orèng binè' bhâghus. Mangkèn mon rèng binè' ta' kalowaran dhi mar-kamar, a-TikTok-an, yo. A-video call-an mangkèn. A-Facebook-an mangkèn. Dhâddhi mangkèn nèka ta' padâ bân lambâ'. Zaman ampon ta' padâ. Mangkana pantes Sayyidina Ali nèka messen, "Allimu auladakum fa innahum makhluquna li zamanin ghairi zamanikum." Didik pottrana. Sè nga'-tèngatè dâlem masalah pottra nèka. Karna pottra kaulâ bân ajunan èdhâddhiyâghi bi' Allah è sèttong zaman. Sè zaman ka'dinto ta' padâ bân zamanna kaulâ bân ajunan lambâ'. Laèn, ta' padâ. Lambâ' nèka rèng binè' mon kalowar nèka todus lambâ', apolong bân rèng lakè' nèka todus, èangghep aib. Mon mangkèn nèka bangga mon pas apolong bân rèng lakè' nèka pas è-upload. Siaran langsung, èghâbây story, "Halo, guys, lagi bersama Papi, lagi bersama Papa, Papa Antakaè." Dâ'-adâ'eng HP muncul bâ taon 2004 bân mangkèn la padâ HP. Tapè ghi' jhâu bhândhingnga, padâ HP taon 2004. Ghi' enga' empèyan taon 2004 HP lambâ'. HP-na Nokia 6610. Nit, nit, nit. HP Nokia. Èngghi, bârnana potè, bâdâ bârna konèng, bâdâ bârna biru. Mon bâdâ rèng nelpon ta' dhuli èangka', malè ètemmo bi' orèng jhâ' andi' HP. Èngghi, kan? HP-na è budi pas èberri'i lampor, pas èberri'i teng-kateng talè lanjhâng, lebur. Mon bâdâ rèng nelpon pas odi' nap-kernapan dâ' iyâ, ro. Èngghi. Èngghi, mon nelponna empèyan lambâ' nèka adântè' kol 12 malem. Gratis. Sampè' pagi tèghâ dower ko'. Sampè' panas. SMS nèka lambâ' gratis kèya. Mon la gratis SMS sapara' tadâ'â, pas ngoca', "Ini SMS terakhir aku, gak usah dibalas." Mon SMS-a abit ghâllu, wah, tèghâ bânnya' tolèsanna. Sebagian teks hilang. Palèng ngèpol ngèrèm ghâmbhâr kembhâng. Ajâ mon èkèrèm Sennèn sè dâpa'a Jum'at. Ngangghuy multimedia lambâ' abit sè aproses gagal, ya. Aproses polè gagal. Èngghi, kan? Mon rèng lakè' pon telponan bân rèng binè' zaman lambâ' nèka, HP-na malendhung ngandhung ka budi. Baterena ro malembung. Dhâddhi lambâ' nèka mon rèng lakè' binè' pon telponan sè ngandhung HP-na. La padâ HP nèka bân mangkèn jhâu, padâ HP padahal nèka. Sama-sama HP. Dari nit-nenit sudah mulai dulu itu ada ke HP yang sudah ada musiknya lambâ' nèka. Èngghi. Sèttong lagu mon ngèssè'è majâr ghân 1000. Maulidu Ahmad Tohal Hadi Sidum min Nurir Rahman. Asnar Rahmanu alaihi fi muhkami ayatil Qur'an. Fi rabi'i awwali syarrafna fi zamanin minhu fattan. Kullu nabiyyin basyara bi Ahmada wa andara an aminu bi ayihi wa saddiqu bi hadyihi wastabiqu darbal aman. Mangkèn kan laèn. Tarèsna bulâ dâ'. Apa? India. Hum yaar hai tumhare. Ya wis, jâ' la. Ya ta' kor la èberri' mèkkè co'-konjong, yu. Korang. Allahumma sholli ala Muhammad. La padâ HP-na zaman lambâ' bân zaman mangkèn nèka, ta' padâ, hadirin, ta' padâ. Padâ TV-na lambâ' bân TV mangkèn jhâu. Lambâ' makè bâdâ TV, TV hitam putih. Mon terro abârna'ana ghi' berri' kaca biru, pan kacana èpasang, ghighina biru. Pan sponsor èpatè'è. Apa iman ka'aghi tako' ta' kowat? Èngghi, kan? Mon mangkèn ter-pènter, mangkèn nèka, mon film, èobâ nyarè bherrita'an. Lambâ' mon bherrita'an dhuli èpatè'è. Siaran langsung lambâ' Pak Soeharto apidato dâri Istana Negara. Èpatè'è ta' penting lambâ', mon Wiro Sableng. Mon Satria Baja Hitam tèghâ ta' ngajhi, maoribbhâ ghulâ. Sala nangkèn nabu' rebbhâ ghâllu, mon ta' nabu' rebbhâ ta' èbukka' è labâng. Tolè nèko TV. TV-na ta' peddhâng, lho. Ka mon terro peddhâng, anten nangkèn poter. Bokong pan ngallè channel nangkèn antenna poter terros, terros. Bânnya' ghâllu pabâli polè, krapak potong ghâlâna. TV-na ta' beccè' antenna ghemmet. Èngghi, èngghi lambâ' sanèka, ghi. Ya Allah, mangkèn ta' abâli polè nga' nèka lambâ' nga' kasèghus-bhâghus. Mon la maorip lambâ'. Ra' para' maorip pokol 5 rèng towa nyarè ana' ka tatangghâ, èsarè mon ta' dâteng lambâ'. "Molè, Cong, molè, molè, molè. Jhâ' arè, tako' bi' sètan." Tako' bi' sètan èsoro molè lambâ' mon jhâ' arè. Mangkèn mon jhâ' arè sètanna tako' bi' orèng. Jhâ' mangkèn sè ngalèlèng pan para' maoribbhâ na'-kana' maèlang. Lambâ' nèka ta' ollè malem bâdâ na'-kana' ngalèlèng. Ta' ollè. Sèyang ngalèlèng, lem-malem kodhu molè. Maorip kodhu ongghâ ka langghâr bhâjâng berjemaah. Marè bhâjâng, ngajhi Qur'an bâng-sèbâng. Molaè dâri sè towa sampè' ka sè ngodâ ngajhi kabbhi areng-bhâreng. Dâmar-dâmar lampu tèng-èttèng. Lampu napa? Talpè'. Èngghi lampu kassa, sambi mèghâ' jhâjhâlâng, sambi ètono, ghâ' èghu'-ghângghu'. Torassa ka jhâjhâlâng ghi. Toman, anu, nyapo' jhâjhâlâng. Mon ka jherring. Ta' nyapo'. Kèng mon jhâjhâlâng bânnya' abi'eng. Ya padâ, Bu, jhâ' nyapo' ghulâ taon 95, Bu. Taon 95 ghulâ ghi' nyapo'. Karna ghulâ nèka kebetulan roma pelosok. Ghulâ nèka dhisa. Kanto nèka kan semma' dhi embong. Ka compo' ghulâ nèka sè maso'a ka roma dhi Jhâlân Rajâ nèka sajjhâm parjhâlânan. Jhâlânna rosak, Ghunong Na'nong Bâto Kalèthak. Kèng sampèyan ta' kèra parcajâ, polana ghulâ nga' rèng Mekka, dhâddhi bâk semmo cambur, enga' sèng. Nga' Sahrul Khan, buktinya. Pon, èttong nèka. Napa? Mèrtong rèng lambâ' nèka andi' sèpat napa? Lakona rèng lambâ' nèka uzlah. Napa uzlah nèka? Lebur neng-enneng kadhibi'. Karna rèng lambâ' nèka khumul rata-rata. Napa khumul nèka? Ta' lebur terkenal. Dhâddhi mon ètemmo jhâ' bhuju' ngallè, mon ètemmo jhâ' wali ngallè. Sanèka lambâ'. Mon mangkèn kan dâ' remma sè terro terkenal la orèng. Lambâ' nèka enten ta' lebur terkenal. Khumul, uzlah. Mangkana mangkèn nèka bâk rèpot dhâddhi bhuju', polana uzlah nèka mangkèn bâk malarat. Mon lambâ' nèka mon aghâbây roma orèng, ghulâ ghi' nyapo' embadan ghulâ nèka messen. Mon aghâbây roma lambâ' ta' èbâghi, aghâbây roma è pèngghir jhâlân. Mon aghâbây roma pèngghir jhâlân, mon jhâlân nèka bâdâ è dâjâ, è laong jhâlân nèka romana adhep lao', bânnè adhep ka jhâlân mon zaman lambâ'. Padâ makè kanto ghi. Mon è Bhângkalan nèka lambâ', roma nèka bânnè adhep ka jhâlân, dhâddhi mongkor ka jhâlân. Mongkor ka jhâlân. Nomer sèttong, iyâ tako' èla'-katèla' orèng, kodhung èbukka', aurat èbukka', kan sanèka lambâ' nèka. Tako' padâ bi' dungèng, padâ bi' carèta. Romana orèng pèngghir jhâlân. Orèng lambâ' nèka akodhungan, ethok. Dhâddhi mon ta' akodhungan nèka roma sè cè' dhusana orèng lambâ' nèka. Polana ngèdhing berta mon sampè' bâdâ orèng matao kodhung, napa? Matao obu' ta' akodhungan, nèka bhâjângnga 70 arè ta' ètarèma bi' Allah. Dhâddhi, wah, romana bâdâ pèngghir jhâlân, bâdâ kèyaè acarama'a. Bânnè ghulâ lambâ' nèka orèng acarama'a kèyaè. Polana posang ambu. Dhâddhi nèka rèng binè' nèka tempona kalowar dâri dâpor adhi'-dhi' bherrâs. Ta' akodhungan jhâ' dâri dâpor, pas bâdâ motor mobil ambu pas atanya, "Yu, lerres ka tèmor nèka lan-jhâlân sè ka pangajiyân mangkèn ghi?" Enga' ka obu' sè bâdâ è lowar, kèyaè sè atanya ghu èjâwâb. Ghâddhângnga èsabâ', obu'na ètopowè. Jhâ' rèngan adâ' polè sè ètopowaghi nèko ta' sampèr pas èangka' ka attas. "Allah, kèyaè!" Pas ètopowaghi ka attas. Ya, alhamdulillah, atopo obu' attas. Ya, jhâ' la kèng dungèng nèka, bâlâ dungèng nèka. Bânnè ghulâ. Dungèng. Sakèng dâri bhâghussa orèng lambâ', kèng ongghuwân rèng lambâ' nèka kodhung nèka obu' paddhâng nèka lambâ'. Abu, ma'ar rèng lambâ'. Mon mangkèn kan biyasa, kodhung nèka pas èsabâ'. Ta' kodhungan, Lè', sowap èko. Ngara nyengku ta' sowabhân naraka ngara. Bhender, bhender. Mon lambâ' nèka matao kodhung nèka lho, lambâ' nèka aib, jhubâ'. Lambâ' nèka ajhâlân. Bhâkal nèka lambâ', mon bâgiyân seppona insyaallah nyapo'. Lambâ' bhâkal nèka, makè akal bhâkal lambâ' lo' amon-temmon. Lambâ' nèka mon abhâkalan tellasan ro balakè' ngalèlèng ka romana babinè', babinè' sè ngaka' bidhâng. Sanèka karo ca'èpon. Mon balakè' nèka bâk mellèng ca'èpon sèng malem ro abâli polè. Entar ka roma, enten dhi budina roma. Kan tabing-tabing sèlèksèk lambâ' prodheng, jhâ' èpothèk èlobângè. Ghârighi' èpamaso' dhi lowar, ètegghu' bi' babinè' dhi dâlem. Nèka la cè' mellèngnga ca'èpon, mamaso' ghârighi'. Mangkèn ghuruku. Bâkal bhidhâ jhâu. Lambâ' bhâkalan nèka lho, tadâ' carètana bhâkal nèka pas èghibâ lambâ' mon ta' dâgghâ kabin. Aib. Mangkèn pantellasan pas èkonè'è. Bhâkal binè' èkonè'è bi' bhâkal lakè'. È Bhângkalan, ghulâ madâpa' è Bhângkalan dimman ka'dimman. Ghulâ ta' alaranga. Bhâkal binè' entar kon kal mattowa, èyatorè ngalèlèng. Jhâ' rèngan ngalèlèng entar silaturahim nèka tidak bertentangan kalabân syariat. Kèng ta' langkong. Mon sampèyan las-tellasan, pas pottrana sampèyan binè' èkonè'è bi' bhâkalla. Mi, Bu, Ma, terro ngènjhâma alè' èghibâ ka compo', è compo' bâdâ tamoy terro onènga ka bhâkal ghulâ. Bi' empèyan kabâlâ, ènjhâm, na', jhâng rèngan bhâkalla kakè, jâ. Kèng dinah kakè molè kaadâ', dhâggi' bhâkalla ma' lè èterraghi bi' tarètanna didinna'. Sanèka. Bânnè bhâkal binè' pas èpanyèklak ka bhâkal lakè' èng dâ' iyâ. Sè lakè' cè' pènterra sakejjhâ' irrim ku ta' dâ' iyâ sakejjhâ'. È Bhângkalan, mon è kanto jhung sara'an, Bu. Jhâ' ghi' ta' akal bhâkal rowa èghibâ mandhâ' emma' èghunjhing satèya. Nèka è Bhângkalan sè tellasan. Mon è kanto maghi bânnè tellasan èghibâ. Èngghi. Ta' osa orèng pao, bâ, mon pas mangkèn èperco', lagghu' èperco'. Kapan massa' bur-bur. Pao, pao. Ya Allah, ghi' jhâ' la zamanna mangkèn padâ remma. Dhâr salameddhâ kaulâ bân ajunan. Mandhâr bhâjjhrâ kabbhi, amin. Mangkana panjhennengngan nèka merupakan orèng-orèng sè bhâkal adhâddhiyâghi orèng saè, orèng soleh. Okoran, mon la rèng binè'eng bhâghus kadhi panjhennengngan, mon la nè'-binè'eng lebur ngajhi, nè'-binè'eng entar ka tempat-tempat saè kadhi panjhennengngan, insyaallah pottrana sampèyan nèka bhâkal saè. Toraè mon ta' parcajâ, sampèyan sè entar nè, toraè. Ghu ta' pottrana sampèyan bi' Allah bhâkal èpadhâddhi na' poto solihin bân solihat. Mon bânnè pottrana sampèyan, ongghu ta' èkompoyya bâdâ sè bhâghus budiyân. "In lam yakun waladuhu aliman, kana hafidhuhu aliman." Orèng-orèng sè lebur kalakowan bhâghus kadhi ajunan nèka, lho, maka bi' Allah bhâkal èpabâdâ katoronna sè bhâghus. Mon pottrana sampèyan ta' bhâghus, ombâr èkompoyya. Mon kompoyya ta' bhâghus, ombâr èpèyo'ong. Kabhâghusânna sampèyan nèka bhâkal nolar ka bâbâ. Mangkana orèng binè' nèka okoran. Bânnè rèng lakè'. Rèng lakè' nèka makè ibadah bhâghus, ana' belum tentu noron. Kèng mon embu' ahli ibadah, ana' pastè bhâghus, hadirin. Apa-napa sabâb? Karna setrum sè santa' asambhung nèka bân rèng binè', bânnè bân rèng lakè'. Ma' bisa ngandung 9 bulân, nyosowè 2 taon, ghi' kènè' semma' ka sampèyan. Mangkana ana' nèka pastè noronna ka embu', bânnè noron ka bapa'. Ka embu', mangkana sampèyan ta' ollè ka ana' pas ngoca', "Huh, cè' celeper, ah, noron ka sapa?" Ya, noron ka sampèyan. Tapè bhunten, orèng binè' saronggi ghus-bhâghus, pangajiân entar. Padahal sampèyan nangghing majâr, nangghing ngongkos, rombongan nya'-bânnya'. Nèka berarti nunju'aghi sampèyan orèng binè' solihah. Mandhâr bi' Allah èpapagghuna. Mandhâr bi' Allah èpaterrosa. Amin, Allahumma. Pon, nèka sèttong. Dhâddhi bhuju' lambâ' nèka andi' sèpat uzlah nèka, lho. Uzlah, lebur neng-enneng kadhibi', ta' along-polongan bân orèng laèn, tako' terganggu ibadahna dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè nomer 2, orèng kona nèka andi' sèpat zuhud. Napa zuhud nèka? Ta' lebur ka dhunnya. Ta' lebur ka dhunnya. Mangkana lambâ' nèka bânnya' carètana, kan? Bagaimana Ibu Kiai Haji Hasyim Asy'ari ketika macobrâ', ketika audu, aèngnga èpaka attas, kan somor lambâ' nèka somor kirigan kasa. Krèthèk, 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 krèthèk. Atahajjud sèng malemma. Ketika èangka' tèmbhâna ternyata pas emmas bânnè aèng nèka. Abu, ècongka'aghi, "Ya Allah, dân kaulâ ta' mènta'a ka'dinto, ya Allah. Dân kaulâ mènta ana' poto padâddhiyâghi na' poto sè solihin bân solihat." Bhender? Mon teppa' ka rèng saronggi dâ' remma kèra-kèra? Mon pas nèmbhâ, nèmbhâ, pas teppa' ka emmas. Ka', naè'è ka dâlem dhuli, toronè ka dâlem, karèna ma' lè-kolè kabbhi. Mè' pola bâdâ polè. Èbuwâng, hadirin. Apa-napa? Ka rèng lambâ' nèka ta' penting dhunnya. Ta' patè penting. Mangkèn, ghu ta' sè jung-ejjungan nèka dhunnya. Zaman dân kaulâ ghi' kènè' saos, lambâ' kaulâ ghi' kènè', mangkèn kan pagghun kènè'. Jhâ' la'-ghellâ', Bu. Arè sè kènè' karo bhungkana engko'. Ramo'ong. Apa sè penting ramo'ong kèhè ko. Apa ramo'ong, Bu? Mè' pas bâdâ orèng bâdâ ramo'ong. Allahumma sholli ala Muhammad. È zaman dân kaulâ saos, è zaman dân kaulâ taon 95, dân kaulâ kalahiran taon 88. Dhâddhi taon 95 nèka dân kaulâ omor 7 taon. Mangkèn omor 36 kaulâ. Pa' seddheng ajhâ' abinèya polè. Pola bâdâ sendhâ, ayo. Iyâ, paraban lo apa-apa. Taon 95 nèka lambâ' nèka orèng è Bhângkalan, lho. Orèng sè hebat nèka bânnè orèng soghi. Orèng sè dâ' remma. Orèng pèlak kasilat. Èpeddhâng pas mental. Mangkana osom jâsa'an, èjâsa' sakejjhâ' hisib, sakejjhâ' latèyan carok, sakejjhâ' latèyan. Dhâddhi ketika bâdâ pa-napa nèka sè ètampillaghi lambâ' nèka pencak silat atraksi. Apa-napa? Merupakan kebanggaan. Mon bâdâ orèng pèlak kasilat, pas terkenal hebat. Nèka ghi' terkenal sanèka taon 95. Mangkèn bânnè sanèka, mangkèn zamanna mobil mangkèn nèka. Zamanna pèssè mangkèn nèka, sepeda motor, penampilan. Dhâddhi mangkèn nèka orèng ta' penting, makè pèlak kasilat mangkèn nèka dâ' paraddhuna. Wah, silat, alonca', cepet-cepet, wah, lagi tembak, ètembak, matè mangkèn. Ana parcoma alonca' silat, alonca' silat. Èngghi, kan? Zaman lambâ' nèka dhunnya nèka orèng bânnya' sè ta' lebur. Ghi' bânnya' sè ta' lebur. Mangkèn nèka rata-rata kabbhi nèka lebur ka dhunnya. Kabbhi lebur ka dhunnya. Zaman lambâ' dân kaulâ ghi' taon 95 nèka lagi enga', mon bâdâ rèng binè' nèka nolak rèng lakè', nèka rèng binè' nèka ghu'-lagghu' bisa nabâng. Èpadâ' remma. Bâdâ istilah soko nongghâl, èmaca'aghi kulhu nyongsang. Mohabbâ ca'na rèng Bhângkalan. Katon apa nyamana mohabbâ? Èngghi ghibung, èmaca'aghi mohabbâ, pas nabâng sè binè' kas. Mangkèn mohabbâ sè palèng mandhi nèka Toyota. Ta' osa soko nongghâl, mon andi' Alphard mangkèn makè ngèbâ empa' noro'. Bhender? Bo, mangkè la bisa maca Yasin soko nongghâl samalem mon adhârât. Mangkè bisa maca Kulhu nyongsang mangkè nèka mon ta' andi' sepeda motor, ta' kèra ghellem sampèyan. Èngghi, kan? Zaman ampon aobâ. Dhâddhi mangkè nèka zamanna kaulâ bân ajunan entar ka zaman sè zaman ka'dinto sadhâjâ marata nèka dhunnya èman ka'dimman, hadirin. Dhunnya èman ka'dimman. Zaman kona ghi' osom, kèyaè mèskèn nèka kaulâ mangkè lambâ' nèka. Kèyaè mèskèn. È bârâng compo' nèka bâdâ sèttong kèyaè. Nèka mon sampè' kaluwargana ka'dinto adhâ'âr, pas sè potè, pas jhuko' pèndhâng. Kan è dhisa nèka ko' pèndhâng nèka la ampon gaya pon, ko' gherreng biyasana. Nèka ètanya'aghi, "Ollè dimma kakè?" Dhâddhi, lo, mon mangkèn nèka, mon pas sampè' ko' gherreng sè ètanya'aghi, kèng ta' kabâlânjhâ, kèng ta' ka pasar. Lambâ' nèka ulama mèskèn nèka dhân kaulâ ghi' mangkè, hadirin. Mangkèn nèka rata-rata soghi kabbhi. Apa napa? Karna mangkèn nèka zamanna kaulâ bân ajunan nèka ampon zaman dhunnya. Dhâddhi, untuk dhâddhi bhuju' malarat mangkèn, karna bhuju' nèka lambâ' zuhud rata-rata, ta' lebur ka dhunnya, atapa, bânnè atapet. Sampè' mangkèn, sapora, sapora. Sampè' mangkèn nèka lho, èman ka'dimman. Kèyaè sè èhormatè nèka mangkèn mon soghi. Mon ta' patè soghi, makè la alim, ta' patè èhormatè masyarakat. Ta' parcajâ? Tèngghu, ghuru ngajhi ro' pong-kampong ro. Mon parlo ghi' ta' hajji, romana sabiyasa, mobil ta' andi'. Bâdâ pangajiân, pas entar. Pas rabu, ngonjhâng kèyaè dâri Jhâbâ Tèmor, dâri Banyuwangi, dhi ka'emma sanèka. Pas mobilla Alphard, ghi' adungkedhân, ghi' ajubâ'ân. Pas surbana èkelkel 70 kalè, dâgghâ' enga' ghâddhâng ro. Abu sè arebbhu' asalaman ka kèyaè sè dâri Banyuwangi nèka, ghuruna soko kampongnga kassa dâgghâ' èdâ'-èdâ' sokona, dâgghâ' cet-lancet. Bhender. Sehingga mangkèn nèka mon la bâdâ dhunnya, uwa. Mon la amobilan, uwa. Ghulâ Bhângkalan, toman sakalè nèka kaonjhângan nèka asepèdaan. Anapa mè' asepèdaan? Dâri compo' nèka jhârâng nèng 14 kilo, jhâlânna rosak. Malem nèka ghulâ ngallèya duwâ' pangajiân. Dhâddhi mon ghulâ amobilan, ta' nototè polana jhâlân rosak, sepèdaan ghulâ. Dâpa' ka tempat pangajiân, ya mbâ' tokang parkir. Agam-seragam sè markirra. Ghulâ mèkkèr, mon sepèda ghulâ èparkir ka dâlem sè kalowar polè, ta' bisa dhâggi' nangko. Dhâddhi ghulâ amit, ta' langkong ka'ghi sepèda motor ghulâ jhâ' pamaso' ka dâlem, sabâ' è lowar bhâi. Nyambit nèka, "Pakè dâlem, Cong, pakè dâlem, Cong, pakè dâlem." È dinna' rè kennengnganna dhing kèyaè dhâggi'. Dhâddhi kapan sepèdaan èlang kèyaèna. Èngghi kan, ta' onèng kan, pan sepèdaan. Berarti identik okorna kèyaè rajâ ta' rajâ nèka mangkèn mobil. Sajân ghântheng mobil berarti jân rajâ kèyaè nèka. Kan sanèka. Secara tak langsung kita di masyarakat dibentuk seperti itu mangkèn. Nga' nèka mangkèn pon, lakar la zaman. Abâ' tangkè, Bu. Mangkèn ghulâ bân sampèyan, ya Allah. Mon la adduwân bâgiyân nè'-binè'an kassa emmas sè tègghâ sadhâdhâ kalongnga dâi. Kan bâdâ ro' Facebook, mon di alam nyata ta' toman mangghi ghulâ. Terkadang, Pak, mè' pas ta' berrâ'. Adâ'. Mon è kanto tadâ'. Jhâ' sa-kassa. Sè bâdâ nèka neng Facebook. Èngghi, apa bâdâ ri'-bâring. Ghulâ mangghi neng Facebook nèka sampè' berat emas yang dia pakai itu sampai 5 kilogram. Tèngghu Facebook sampèyan. Mulai dari kepala sampai ka anu, pas attassa. Pokok jumlana emmas sèttong nèka 5 kilo. Dhâddhi ta' osa olahraga, nèka attassa sèttong sanèka bhâi dempal nèka. Jhâ' 5 kilo. Emmas sèttong 5 kilo sè èangghuy nèka lora kalambhina. Abu, ya Allah, ghulâ mèkkèr. Mon pas tèdungnga bân lakèna pagghun ta' èbukka' jhânjhâ' posang lakèna, lèbât dimma rè pas emmas kabbhi. Lèbât di adâ' emmas, lèbât di èrèng emmas. Lèbât di budi emmas. Zamanna, mandhâr kaulâ bân ajunan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bânnè ta' ollè lebur dhunnya, tapè lebur dhunnya kaulâ bân ajunan jhâ' sampè' makala kaulâ bân ajunan aromasa kaulâ bân ajunan bhâkal ka akhèrat. Sehingga meskipun lebur dhunnya kaulâ bân ajunan ta' ngalalaghi parkara haram, bân ta' apangghâmpangaghi parkara sè malarat, sehingga kaulâ bân ajunan èpasalamet, èpabhâjhrâ dâri dhunnya kantos ka akhèrat sareng ajunan Allah. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Pon, nomer 2 nèka. Nomer sèttong ghellâ' uzlah. Rèng lambâ' nèka uzlah, neng-enneng kadhibi', ta' lebur along-polongan. Sè nomer 2, bhuju' lambâ' nèka zuhud, ta' lebur dhunnya. Sè nomer tello', napa lakona rèng lambâ' nèka? Istiqomah. Nèka sè malarat. Istiqomah nèka alako bhâghus sè bisa ros-terrosan. Kaulâ bân ajunan nèka alako bhâghus bisa kabbhi, kèng sè ros-terrosan nèka malarat mangkèn. Atahajjud, sapa sè lo' bisa atahajjud? Jhâ' bisa kabbhi. Bâ' bisa atahajjud bân malem, nèka sè malarat, Bu. Aduha, sapa sè lo' bisa aduha? Bâ' bisa aduha bân arè, kabbhi bisa. Asholawat, sapa sè lo' bisa asholawat? Kèng sholawat sè èbâca ketika along-polong nga' nèka bâdâ hadrana baru. Raqqat ainaya syauqan wa li Thaibata dzarfat isyqan, fa ataitu ila habibi, fahda' ya qalbu wa rifqan, shallu ala Muhammad. Assalamu alaika ya Rasulullah, wa kafful Mustafa kal wardi nadi. Nah, apal kabbhi alo-alone. Nèka sè asholawat, tempona areng-bhâreng sè nèka asholawat. È roma bâ' pagghuna asholawat ketika ta' areng-bhâreng. Nèka sè malarat mangkèn. Maca sholawat bisa, bâ' bisa maca sholawat bân arè. Nèka sè malarat, istiqomah nèka sè malarat, hadirin. Sementara èdhâbuwâghi, "Al-istiqomah khairun min alfi karomah." Istiqomah nèka lebbi bhâghus dâri 1000 karomah. Orèng nèka mon wali kan andi' keramat, biasa andi' karomah, bisa ngabbher. Terros èpeddhâng bisa ta' loka. Ka aèng bisa ngambâng. Nèka karomah, èberri' karomah orèng wali. "Al-istiqomah khairun min alfi karomah." Orèng sè bisa istiqomah nèka lebbi bhâghus ètèmbhâng orèng sè andi' 1000 karomah nèka, lho. Mon karomah sala bisa alangngoy è aèng, ghu ta' kala ka kalemmar, jhâ' kalemmar nèka 2 mènggu ta' ghâ-ongghâ, pagghun ta' matè, jhân lempo. Empèyan ta' osa 2 mènggu, 2 mennit. Almarhum. Bâdâ orèng èberri' karomah bisa ngabbher. Mon sampèyan bisa ngabbher, ghi' pèlakan mano'. Mano' nèka, hadirin, nèka la karna saarèna ngabbher tho' toman adhârât. Mon ghulâ bân sampèyan kèng bisa ngabbher sè andi' karomah. Tegghu, tegghuwân bessè. Bhender. Kèng orèng sè bisa istiqomah nèka mon bânnè kèng atèna bi' Allah èberri' atè salamet, malarat istiqomah nèka. Ngajhi nèka, sapa sè lo' bisa ngajhi? Bâ' bisa ngajhi bân marè abhâjâng. Nèka sè ta' bisa, hadirin. Sampè' dhân ghulâ setiap pangajiân menerapkan, mon terro bisa ngajhi, torè ngajhi ghân saayat bân marè abhâjâng. Anapa ghulâ mè' menawarkan satu ayat? Karna ghulâ bân sampèyan kendalana ngajhi nèka ta' ngajhi gara-gara aromasa sè ngajhi nèka abit, bâktona tadâ', orèngnga aghâr, lako bânnya'. Mon bân marè abhâjâng saayat, alasanna apa sampèyan? Ngoca' alasan aghâr, nèng saayat, saayat. Mangkana sènga' sampèyan nèka compo' nèng masang ketthok, Qur'anna sabâ' è attassa ketthok. Èsabâ' è kamma nèka, è tempat pabhâjângan. Sampèyan bân abhâjâng èkatèla' nèka. Sehingga mon èkatèla' pastè enga' sè ngajhiyâ. Bân marè abhâjâng sènga' jhâ' jâgâ mon ta' dâgâ èkala' Qur'an nèka. Ngajhi bârâmpa? Saayat. Mara, ngoca' dâ' remma mon saayat, ngoca' sengka, jhâ' nèng saayat. Ngoca' abit, saayat. Ngoca' aghâr, nèng saayat, saayat lo' apa-apa, kèng bân marè abhâjâng saayat. Dhâddhi saarè samalem lèma' ayat, 10 arè 50 ayat, sabulân tos 50 ayat. Saayat. Toro' di Al-Baqarah, marè bhâjâng Isya dhâggi'. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Shadaqallahul Adzim. Ongghuwân, rè, Bu, ongghuwân. Mara, mon bi' ghulâ ngajhâk ngajhi sè nèka ka sampèyan, alasan napa sampèyan? Ngoca' napa? Ngoca' sengka. Saayat. Ngoca' aghâr, saayat. Mayu. Lagghu' marè sobbhu kala' polè. Bismillahirrahmanirrahim. Dzalikal kitabu la raiba fih, hudal lil muttaqin. Shadaqallahul adzim. Ngoca' aghâr, tako' ta' nyapo' pasar. Nèng saayat. Marè dhuhur, terrossaghi. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas sholata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Shadaqallahul adzim. Insyaallah 2043 hatam Al-Baqarah aja. Nèka lebbi efektif untuk adhâddhiyâghi ghulâ bân ajunan istiqomah bisa asambhung kalabân Al-Qur'an, ètèmbhâng ghulâ bân sampèyan sè lo' toman ngajhi sama sakalè nèka. Mon sampèyan tempona nang-tennang, yâ tambâi dissa' ayat. Duwâ' ayat, tello' ayat, samakra'. Mon tempona aghâr, jhâ' papegghâ' saayat bân marè abhâjâng. Siap kira-kira? Siap, ghi? Carana molaè mangkèn ghi' dâ' compo' sampèyan jhâ' èntar abhâjâng ghâllu. Qur'anna sarè. È dimma Qur'an? Kan la èlang Qur'anna. È tas lumari. Ambung naghin bok-bok dâ' iyâ. Abu kabbhi. Jhâ' lo' toman èbukka', koro èbukka' ghi' pas andi' bâring. Ta' hatam lèka. Torè, molaè ghân mangkèn, molaè ghân mangkèn. Istiqomah nèka, lho. Lebbi molja, lebbi bhâghus ètèmbhâng orèng sè bisa ngabbher. Mon karo ngabbher nèka hebat, mano' jhung hebatan. Nyellem ka aèng ghân 2 jhâm hebat, hebatan jhuko', hadirin. Bhender? Tapè sèra orèng sè bisa istiqomah nga' nèka, mano' ta' bisa ngajhi bân bâkto. Kalemmar ta' bisa ngajhi Qur'an bân bâkto, kèng orèng saronggi, orèng mowangan sè bisa ngajhi bân bâkto, berarti empèyan ampon andi' keistimewaan luar biasa. Nèka sè èkalako orèng-orèng lambâ' kala' molja è ajunanna Allah. Bânnè coma alako bhâghus, tapè bisa ros-terrosan alako bhâghus. Mangkana, orèng sè ros-terrosan alako bhâghus nèka èjhâmin budiyân matèna bhâkal asango iman bân Islam. Torè, pèrengngaghi dhâbuna Allah, "Innalladzina qalu rabbunallahu tsumma istaqamu, tsumma istaqamu tatanazzalu 'alaihimul malaikah alla takhafu wa la tahzanu wa absyiru bil jannah, wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun." Orèng-orèng sè bisa nyebbhut Allah, adzikir ka Allah, maos Al-Qur'an, tsumma istaqamu, pas istiqomah, ta' buwân-buwân, bân marè abhâjâng ngajhi, ngajhi tok bân marè abhâjâng. Tatanazzalu 'alaihimul malaikah, budiyân pansèdhâ'â malaèkat toron kabbhi dâri langngè', bânnè karo kalowarga sè arebbhu'. Malaèkat toron, akoto' è kopèng kananna. "Alla takhafu 'alal mauti wa ma ba'dal maut." Bu', yu, empèyan mangkèn sèdhâ'â, kèng jhâ' tako', ghi. Empèyan nèka orèng salamet. Bi' malaèkat èkoto'è sampèyan. Akoto' kopèng kacèrra. "Wa la tahzanu 'ala ma taraktumu." Bu', empèyan jhâ' kèr-pèkkèran ka sè èdhinggâl, ghi. Ana'na sampèyan bhâkal dhâddhi na' poto soleh, dhunnyana sampèyan bhâkal èjâgâ bi' na' potona, lakèna sampèyan bhâkal abinè polè. Wah, dâ' remma, yu. Lha, mon empèyan matè, ro jhâ' abinè polè. Hah? Nyosol. Dhâddhi mon empèyan matè, soro matè kèya. Sè tahlilaghina sampèyan, sèra. Tabi' nèka napa hero matè kèya. È dimma bâdâ cinta sehidup semati, è dimma, Bu? Ta' romo ghi' odi', "Kau adalah cintaku sehidup semati." Iya, aku yang hidup, kau yang mati. Dimma bâdâ cinta sehidup semati? Oh, ghulâ sampè' mangkèn ta' nemmo. Ya, ta' osa, empon ta' osa sampèyan sè matè, lakèna sè matè. Ayo. Ghi bhuru kan sampèyan sè matè, lakèna ro nyosol, ro matè kèya. Mon mangkèn bâlik, mon lakèna sè matè, sampèyan noro'a. Nah, ma' dâ' iyâ kakè, yu. Mon sampèyan sè matè, lakèna soro matè sakalè. Kèng mon lakèna sè matè, sampèyan neng-ennengnga. Alakèya. Ghulâ ghu jhâ' ngojhâng muslimat, ngojhâng muslimin bhâi pidato. Adâ' èpakalaè kambuli'i ko', jhâ' pabinè' kabbhi dâ' iyâ. Mè' cè' nyamanna sampèyan. Huh. Iyâ, ghi' tempona sè lakè' matè, ro ghu jhâ' arèng-cerrèng, rè akar-kar. Kakè, kak. Oh, bu, abulingkang. Apoter è tanèya. Bâdâ sè nyono' ghâlem bruma tèghâ ta' nèngkala. Kèng toraè, toraè, mon la sè lakè' matè pas binè' akang blingkang, haram ta' abit salakèya polè, nyo. Ta' kèra dântè', Pak, satu, berapa, Pak, bulân 10 arè. Ollè 100 arè la ngupload status, kipas-kipas mencari angin. Duduk di kursi lampunya terang. Cepat-cepat, siapa yang kepingin? Mumpung aku janda pirang, kok. Pas èberri'i lagu, "Hai serba salah, jikalau menjadi janda, ke mana pun saja orang curiga. Nasib, Nasi. Lanjut deh kok. Dhâddhi sè èdhântè' laguna bâghellâ' bi' sampèyan. Sè tello' èkaènga'è ghi. Nomer sèttong, uzlah. Nomer duwâ', zuhud. Nomer tello', istiqomah. Alhamdulillah, pèlak èkaènga'è kabbhi. Dhâddhi sampèyan nèka mon èkaènga'è sanèka molè kan dhâggi' tanya'aghi lakèna andi' lè-ollè sampèyan. Mon tanya'aghi, "Apa sè ngajhi, Lè'?" "Ghundhung tello'." Eh, apa dârâmma, dârâmma, yâ? Hah? Bâ maèlo ghellâ' kakè, Bu. Hah? Dârâmma ngoca' dârâmma, dârâmma. Iyâ, ngoca', iyâ, mara jâwâb dârâmma. Tello' dâ, yâ. Macem tello'. Oh, macem tello'. Bânnè macem duwâ', macem tello'. Oh, iyâ, bâdâ tello'. Iyâ, ta' la padâ ngoca' bâdâ tello' bân ghundhung tello', ta' la padâ, Bu. Oh, laèn. Oke, iyâ, iyâ, la. Oke, tadi. Arè dhâggi', yo. Dhâddhi mon nyaghi dhâggi' apa, Lè'? Tello'. Apaan sè tello'? Lha, jhâ' kaloppaè kabbhi, bhiko. Bhunten, èkaènga'è. Thank you, Bu. Èkaènga'è istiqomah, istiqomah. Ya Allah, jhâ' mangkèn ghilâ zamanna bâdâ remma'a. Zamanna mangkèn. Mangkana ghellâ' padâ lagu terros, èko. Lanjut. Bâ ghulâ nèko pas pidato ros-lorosan, mangkèn ngèddhus è bâbâ dâ, yâ. Mangkana ghulâ man-kamman pidato nèka yâ sanèka, yâ ghâjâ', yâ nyanyi. Mon ta' ènyanyi, yâ bu, tolo sadâ' sakalè. Bâ karo kè ngabahas naraka jahannam ghulâ. Naraka jahannam, naraka jahannam. Ghu ta' entar ghântung ka mobil aja. Dâmma ayu, abu marèngès, Cong. Iyâ, bhâr kabbhi sè bâdâ dissa' èko. Coba ghulâ bâ ngocol, "अब क्या बनाए तो दिल क्या करे।" È video pana lagu. Kalowar makè HP-na ka pana lagu. Mon karo maburu ayat lo' è video. Mang lo' di ghulâ ceramah YouTube lagu kabbhi sè kalowar. Ghi jhâ' la zamanna mangkèn, ta' ghi, Bu? Zaman, ta' osa mangkèn, zamannya Sunan Kalijaga saos. Sunan Kalijaga nèka lambâ' mona bânnè apidato. Karna leburrâ masyarakat nèka wayang kulit. Akhèrra Sunan Kalijaga nèka ghâbây tembang. Sampè' mangkèn terkenal kalabân lir-ilir. Itu Sunan Kalijaga. Lir ilir, lir ilir, tandhurè wis sumilir, ta' ico royo-royo, ta' sengko' kamanten anyar. Bocah angon, bocah angon, pènè'no blimbing kuwi, lunyo-lunyo pènè'no kanggo basuh dhodhot iro. Dhodhot iro kumintir padâ ing pinggir, dhondhomano jlumatono kanggo sèbâ mengko sorè, mumpung padhâng rembulanè, mumpung jembar kalanganè, yo' surako surat orè. Artèna? Ta' onèng ghulâ. Ghulâ sè ngapallaghi jhâ' tello arè, Bu. Dâ'-padâ'âghi ghighiri. Terrossaghi bi' Sunan Drajat. Joko Pentil. Apa ca' ghellâ' bânnè pentil ca' dinna' rèya? Pentil ca' Jhâbâ. Yâ, Sunan Drajat laguna sampè' mangkèn nèka sè terkenal. Joko Pentil nèka lagu, tapè èssèna ola ilo. Napa ola ilo? La ilaha illallah. Akhèrra rèng binè' Buddha, agama Buddha bânnè agama Islam. Ngembhân ana'na, nèka ola ilo nèka sè èbâca sanèka. Padahal ola ilo. Joko Pentil, Joko Pentil, ayu til, tila tilo ayu lo, lupis mambo ayu bo, buka tenong ayu nong, nongko sabrang ayu brang, Prangkat ngajhi ayu jijimat roco, coko bendil ola ilo. Ola ilo. Dâpa' ka Saronggi, jhâ' rèngan ta' tao ca' Jhâbâ, yâ obâ ca' Madhurâ. Tèkos juling ayu ling, tingker olar ayu lar, lar bârâsso ayu so. Allah. Nèka asli laguna Joko Penthil nèka, ayu bâ ka penthil Madhurâ. Iyâ, èngghi, èngghi jhâ' rèpot, mangkèn la zaman. Mangkana mon ta' èro'-toro'aghi, adâ' pangajiân. Èngghi, kan? Jhâ' lambâ' sè lagu-lagu saos diperuntukkan untuk Nabi Muhammad. Ta' langkong panitia. Nyo'on tolong, siwak pondhuttaghi è mobil. Nyo'on tolong, pondhuttaghi siwak è mobil dân ghulâ. Bâdâ siwak abâdhâ rajâ, pondhuttaghi, nyo'on tolong, bâ' tekka' kantor. Lambâ' saos, lambâ' saos. Siwak, tèngghâl lagi la carèta ghulâ. Lagu saos lambâ' lagu nèka ca'èpon, dhâbuna Guru Zuhdi Martapura, lagu ini diperuntukkan untuk Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lagu ini pujian untuk Ghustè Kanjeng Na. Mangkèn aobâ, ko'. Lambâ' sè lagu Arafik lagu nèka. Bagaimana hatiku tak merasa bangga, orangnya ramah tamah berbudi bahasa. Nèka sè maksud Nabi Muhammad, ca'èpon penciptanya. Tiap yang melihat pasti memujinya dan berkata tiada lagi duanya. Oh, sungguh bahagia, aku bahagia. Jangan-jangan samakan dia dengan yang lain. Coba mangkèn. Pèpè, pèpè kalompang, bibir cerruk saloni, mèsem madu rang-korang, aghâbâyân cukemmi. Nèka ca'èpon lagu pertamanya, nèka penciptanya, nèka sanjungan untuk Ghustè Kanjeng Na. Jangan-jangan samakan dia dengan yang lain. Bibirnya yang merah dan senyumnya menawan. Apal kabbhi lebur kena. Alhamdulillah. Jhâ' lagu lambâ' nèka, ta' èngghi, Bu'? Mon sè sanèka apal sampèyan? Bertasbihlah, bertasbihlah, tasbih itu memberatkan timbangan. Nèka sè lagu bibi' ghulâ, Bi' Idah nyamana. Majhâdhi' kassa, majhâdhi' dâri embu'. La, lo' parcajâ sampèyan. Ta' kèra parcajâ, jhâ' ghulâ bhâi lo' parcajâ. Tapè kan lebur kan lagu lambâ' kan, ghi? Ya Allah, mengandung nasihat. Bila engkau berbicara lain. Alhamdulillah, apal kabbhi. Dhâddhi orkes pangajiânna, ghi. Ta' napa nèka lagu mengandung nasihat, ghi. Padâ bi' laguna kaka' ghulâ. Ghulâ kan andi' kaka' nyamana Kak Roma. On, nèka siwak. Ghi. Iyâ, berri'. Kor sampèyan berri' pèssè. Iyâ, gratis. Ambil gratis, pulang bayar. Sanèka, Bu'. Anapa ghulâ ma' ngèbâ siwak? Kan è compo' nèka bâdâ na'-kana' ngapallaghi Qur'an, ghi. Dhâddhi nèka semuanya ditanggung. Dhâddhi nèka untuk ka na'-kana' sè ngapallaghi Qur'an. Siwak nèka mon è lowar akadhi ghân 12.000. Kèng ghulâ pangajiân ajhuwâl ghân 5.000. Dhiddhi' bâdâna, tapè sè pentèng dhuli paju. Dhâddhi bisa mellè bânnya' daripada ghulâ jhuwâl ghân 20.000, sampèyan molèna aghurunggung. Dhâddhi pagghun ghân 5.000 nèka, nèka mon è lowar kadhi ghân 12.000. Anapa ghulâ ma' siwak sè èjhuwâl, mè' ta' ajhuwâl sè laèn? Nomer sèttong, dân ghulâ niyat dhi'-ngodhi'na sunnah. Siwak nèka neng kètab-kètab dianjurkan sanget bi' Ghustè Kanjeng Nabi. Sampè' Kanjeng Nabi nèka adhâbu, "Laula an asyukka ala ummati la amartuhum bis-siwak." Jhâ' sakènga ta' tako' malarat ka tang ommat, jhâ' sakènga ta' tako' malarat, la amartuhum bis-siwak, èwâjibbaghina siwak nèka. Kèng marghâna ta' wâjib, kèng polana tako' mamalarat ka sampèyan. Anapa ma' sanget dianjurkan? Sè partama, siwak nèka èkasennengngè malaèkat. Nomer duwâ', èkakoko ka ghighi, lo' lekkas ngol-ngol. Tèngghu neng kètab. Nomer tello', èkacerdas. Nomer, iyâ, mon la ngol-ngol, iyâ, enjâ' lo' tombu makè siwak sampèyan, pahalèko. Ondi' èlang kabbhi dinna' rè. Pas sè nomer empa' siwak nèka maèlang bâuna lèsan. Sampèyan mon ta' parcajâ, siwak nèka kan ghi' beccana, mon beccana nèka bâuna ghi' tajem. Oddhiyaghi lagghu ghi' lagghu. Mon jhâghâna asarèn kan bâuna lèsan ta' nyaman kan. Asiwak sampèyan. Ghu ta' tabâr bâuna colo' nèka. Ta' bâu mon asiwak nèka. Sè nomer lèma' faèdana siwak nèka èkaghâmpang sakaratul maut. Orèng sè matèya, orèng sè asiwak nèka, dhâbu'na nyabâ èpaghâmpang bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, siwak nèka maghâmpang sakaratul maut. Èkaghâmpang kalowarra nyabâ. Sampè' neng kètab nèka bânnya' carèta, sampè' bâdâ orèng matè nèka lo' èghâressa jhâ' abâ'na matè ghârâ-ghârâ kalabân barokana siwak. Orèng kèng bânnya' sala sangka, polana koca' siwak èkaghâmpang kalowarra nyabâ, bâdâ orèng matèya ta' lem matè, paèngalla'aghi siwak, ètho'-rotho'aghi ka colo'ong. Bânnè mangkèn nèka abhâjângnga asiwak. Sampèyan mon ngobângè dhâggi', nèka bi' sampèyan buwâng saparo sanèka. Ma'lè ta' lekkas kerrèng kabbhi, buwâng saparo, co'-konco' nèka, konglèt kolè'èng siwak, pa. Pabulus-bulus kassa. Dhâddhi, jhâ' cabut kabbhi lè ta' lekkas kerrèng, sabâ' è sajâdâna bân asolat angghuy, bân ngajhi angghuy. Niyat ittiba' li Rasulillah, niyat noro' sunnatta Kanjeng Nabi, bân kaniyat, "Ya Allah, kalabân siwak dân ghulâ ketika sakaratul maut paghâmpangaghi kalowarra nyabâ." Siwak nèka ghâmpang kalowarra nyabâ. Mangkana ghulâ, pa, pola ca'na ghulâ untuk pondhuk jhâ' ajhuwâlâ siwak saos. Dhâddhi, salaèn dân ghulâ ollè kas, ajunan jhughân ollè èlmo, panjhennengngan jhughân bisa ngalako sunnah. Dhâddhi, padâ ollè faèdah, ghulâ ollè faèdah, sampèyan ollè faèdah jhughân. Nèka èjhuwâl ghân 5.000 nèka, ghân 5.000 kabbhi arghâna nèka. È lowar insyaallah bâdâ sè 8.000, bâdâ sè ghân 12.000 sè ghulâ mellè biyasana siwak nga' nèka. Ghulâ membeli dalam jumlah besar, nèka ngobângè ghulâ sekitar ghân 3.000-an, sekitar 3.000. Obângnga tong-tong kolakna. Èjhuwâl ghân 5.000 kan la abâddhâ ghulâ. La abâddhâ 2.000 lebbi. Bânnè untuk ghulâ, nèka untuk napa, ekkassa na'-kana' sè ngapallaghi Qur'an è compo'. Kan sadhâjâ tangghung, ghulâ kan ta' mungkin kaonjhângan tok, Bu, bâdâ bâktona ghulâ kaonjhângan. Dhâddhi pong mangkèn ghulâ ghi' kaonjhângan, èlong-polong ghâllu. Sehingga ketika budiyân ghulâ ta' kaonjhângan, santrè pagghun bisa adhâ'âr gratis, santrè pagghun bisa Qur'an gratis, santrè pagghun pendidikan gratis. Kenapa kok saya mengusahakan gratis? Karena pendidikan yang layak itu bukan hanya milik orang-orang yang beruang. Mereka yang tidak punya uang dan tidak punya apa-apa juga berhak mendapatkan pendidikan yang layak seperti kita semua. Bâ, ghulâ nèka ana'na rèng malarat, Bu, ana'na rèng malarat lambâ' nèka. Ghulâ mondhuk nèka lambâ' adâ' sè ngèrèm. Dhâddhi enga' ka ghulâ. Mangkana compo' ghulâ mapolong yatim, yatim èpakacompo'. Alhamdulillah, pan yatim èpakacompo', embu'eng nolè ka roma kèya. Iyâ, ngèrèm ana'na. Ngèrèm ana'na. Dhâddhi, sè kasokan ngobângè nèka ècèr-cèra. Sampèyan, "Abu, engko' terro ka siwakka kèng engko' ta' andi' pèssè." Sampèyan sè terro ka siwakka tapè ta' andi' pèssè, ta' osa mellè, ngala' ta' napa. Kor kasorang. Mon pas kabbhi adâ' majâr sakalè, tompes dâ' sakalè siwakka rè, Bu. Mon karo kasorang sampèyan ngala' ta' napa, bâgiyâ bi' ghulâ. Siap, bâdâ sè ngobângna. Mon bâdâ sè ngobângna, cèr-cèra nèka. Sampèyan ta' osa ajhâlân, ghulâ mènta tolong ka bâgiyân sè palèng adâ' ghi, untuk cèr-cèrraghi. Sampèyan jhâ' aghuliyân, karna mon aghuliyân dhâggi' bhuddhu. Dhâddhi tinggal sanèka sampèyan dhâggi' ma'lè èentarè ghi. Mènta'a tolong. Nèka ta' langkong. Anu aghi, pakabâbâ'aghi. Mè' berrâ' nèka. Nèka pakalao' ta' napa. Langsung pakassa. Sadhâjâ, sadhâjâ sè rasa sè ngobângna. Nèka, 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 cèr-cèr. Nèka, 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 ngala' nèka, Bu. Oi, halo. Bu, nge-Facebook matè wau, Bu.